Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, ing aldo na ning Kapaskuan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, Jaime and Adena David and family, Soto and Pineda family, Bong, Alice and Andre Galang, Morel and Maria Roque and family, Malig family, Amor and Violi Espiritu and family, Florante, Rick and Nora Pascual and family, Attorney Edilberto Balingit and family, Roy and Josie Espiritu and family, Weng and Romy Bernardo and family, Faye, Renz, and Francey David, Doctor Africano Aquino and family, Lorna, O'Neil, Ryan David and family, Ramoneda and Cabalia family, Josephine Parolma and family, Capena and Muli family, Mac Velasco and family, Carol Ramoneda, Escoto Salangsang family, Yazon family, Villarais Oscar and Villa family, Odi and Luz Kiambao, Leng Tayag and family, Alex and Mary Malyari, Resurrection family, Ray and Josie Angeles, Mario Pasion and family, Josie Dizon and family, Fernando Baluyot and family, Eludo family, Alegria Yambao and family. Para king aldo rang kebaitan ri Christian Montes, ampo pu i Mark L. Nicole Salamat. Para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Dick Galang, Ella Gomez, Derek and Flor Sanchez, Michael and Nida Urhico, Teresa Tapia, Leticia Pineda, Daryl Kiok, Camille Angelica Nuki, Paz Miranda and family, Julie Fel Villanueva, Nena Andrea Ingal, or Ingal. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Cynthia Layag, Carmelita Espinosa, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Irene Autencio, Nida Villanueva, Elena Gulapa, Pauline Kerr, Jude Ray Garcia, Doktora Regnette Bondoc, Josie Angeles, Normita Elagio, Ricardo Elagio Jr., Victoria Alfonso, Antoinette and Milger Javier, Alfonso, Mariano Lastimosa, and Safanta family, Josie Angeles, Samantha Tanchatco, Rona Razon, Jessie Balingit, Nena Andrea Ingal, Rosario Cordon, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID king kasalukuyan. King pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Razon, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Jr. and Amelia Julian. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Mark Romuald, Arsenia, Ciriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Robert, Onofre Sr., Lionel, Vivel, Danilo, Sian Kevin, Ruben and Leonila, Salvador and Mark Kevin, Narciso and Milagros, Richard and Regina, Corazon, Romeo Sr., Arsenia, Domingo, Oscar, Nenita, Virgilio and Juanita, Ramilo and Rosita, Annabel and Edwin, Ryan, John, Marcelo and Dolores, Flaviano, Ramon Sr., Felipe, Lutgarda, Nilo and Joel, Cesario, Remedios and Mario, Sergio, Norberto and Laura, Brigido and Rita, Arturo and Fe, Monica, Simplicio and Ludimer, Claudio, Rosa, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung, at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID-19. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. At keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalaman mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Sablang anak King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas pu, Among. Magmasusyan taya ngeni ing misang ning Paskung pangabait ning Ginu tamung i Jesucristo. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. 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 Excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing taung keyang luguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa. Gloria, excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud king kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis. Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ing masala nang munag ning kekang amanung migkatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala, tapat king kekang amanu. Ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang, daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta. Ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulanan na ne ning Ginu ing balen na. Linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Iligtas na la ring memalen na at ing mabilug a yatu, iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ulitan taya pu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitan na ne ing bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kintan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas king bansa pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira. Tipunan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisa kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak na, ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya ning Dios, uling ganap neng kawangis ning keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel, makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Ing metung a aldo banal daratang ya kekatamu. Meko keni ikong sablang bansa at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Aleluya, aleluya. Ing manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu kayagum na ne ning Dios. At nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan ning amanu, kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ne ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang, alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu kaya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning kayang pamipatutu, manwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu, dinatang ya mu ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu yang tune sulu, a daratang king yatu ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring kayang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at menwala kaya, pigkalub na ing karapatan maging anak na ning Dios. Meging anak no ning Dios, e kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu yang Ibpa ra. Ing amanu meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul kaya, ngana, ya ing amanuan ku, inyang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku. Dapot migit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, iya atyu ne. King ganap nang lugud, itang ngan mirinan tang kanwanan, pigkaluban na katang kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na't katutuan miras karing tau kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau kapamilatan ning bugtung nang Anak, ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. And the Word was made flesh, ngana ning kekatang ebanghelyo, and dwelt among us. Nukarin ya kanu meging tau ya, nukarin ya kanu mekiagum kekatamu, nukarin ya kanu meg-dwelt among us, nukarin pa nune keni king Belen, Belen, Bethlehem, iya naman kanu, nanu ya ining nung nukarin ya mekiagum kekatamu, ayausan tamung Belen, metung yang kural. Kural da ring animal. Animal a ating iki, ampo pang ating sagu. Nanu ya iting Belen, nung nukarin ya mekiagum kekatamu at meging tau, metung yang salilungan, metung yang kulungan. Kulungan de reng samut-samut a animal a e mikasundu. Ken ya kanu miglugal, mekiagum, ngana ning Ebanghelyo nang San Juan. Ken ya kanu miglugal, mekiagum ing Apung Ginu kekatamu. Ken ya migkatawan tau. Ken ya minuna ing Pasku keng Belen. Balu yu nung nanu ing buri nang sabian kanu nita? Birian na ning Apung Ginu. Birian na ning Dios ninyu ing akayabe de ding baka, ding tupa, o ding nanu pa mang animal karin. Ing kanung buri nang sabian ning mekiagum ya, miglugal ya king belen, king kural, birian nang kayabe na la ding mamau, ding sisingo, ding siksikan, ding sagla-saglulu king pamangan. O yan ing amanuan a sabsaban, o yan ing amanuan a lalabangan. Ini kanung belen a ausan tang kural, lugal yang mangilagan, lilisyan, lugar yang sasalikut, papanpanan, at keng lugar a pangilagan, lilisyan, ken ya miglugar, mekiagum ing Apung Ginu. O ini ing sintingan na niting kekatang pagmasusyan, ing lilisyan na ning tau. Ya ing piglugalan na ning Apung Ginu. Ding pangilagan na ning tau, ila ring sinipingnan na ning Apung Ginu. Sanu kanu ing amanuan nang Belen? Ning kekatamung ebanghelyu ngening mekiagum ya, miglugal ya, adua kanung pakibat. Ing amanuan nang Belen, ing amanuan nang kural, itamu ngan kanu den. Ing balang tau a mamau, anggang ngeni maglugal ya ing Apung Ginu kekatamung taung mamau. Anggang ngeni magpasku ya nung nukarin ating taung mamau. Balang tau, balang metung kekatamu, whether we admit it or not, atin tamung babau. Babaung sukal a lub, samang lub, babaung pali buntuk, mua a masiring makipate, masiring makamate, ya. Balang tau kanu, babaung marinat a nasa, babaung marok a bisyu, babaung marok a tangka. Taung makarine ing milabas, makarine ing kasalukuyan. Yan, ken ya kanu maglugal, makiagum, anggang ngeni ing Apung Ginu. Agyang makanyan tamu bau, migumpisa ya ing Pasku king lugal a mamau. Ing Apung Ginu kanu, e ya merineng mekiabe. Inya kanu itamu, e tamu sukat pikakarine. Anggang ngeni makanyan ya ing gagawan na, nukarin ya ining belen, ining kural a mamau, atyu ya king balang tau a mamau. Kaduang pakibat, nukarin ya ining kural, ining belen, nung nukarin ya mekiagum ing Apung Ginu, atyu ya king balang balen a ating sisingo, balen yang San Fernando, o balen ya king Pilipinas. Lugal a ating singo, babau king pamamurait, mamurait king pamanungkulan o mamurait king pamanintunan, mamau king lamangan o kapanekasan, nung nukarin kanung ating pasikatan, agyang ating mangapatanan, karin ya kanu maglugal, karin ya kanu buring maglugal ing Apung Ginu. O ba't pilit yang maglugal king kural, king babau, king sisingo? Metung mu ing buri nang palto masala. Uli kanung e ya manaig ing singo, ing bau ning yatu king banglu ning Apung Ginu. I guess that is the essence of it. O iting buri nang ipasiwala, o iting buri nang ipaiwati, makiabe ya king kural a babau, king taung mamau, king balen a mamau, bang kanita apakit na kekatamu, e manaig ing singo, ing bau, over king banglu na ning Apung Ginu. King lugud na, king kapayapan na, king katuliran na, king kabanalan na, ken, oren kanu ring magbabanglu kekatamu anting tau, anting memalen. Maglugal ya ing Dios at mibait ya, nu ya man karusing ing tau at ing yatu, uli na ning lugud na. At uli na ning lugud na, itamung sisingo, itamung babau, babanglu tamu. Anya, more than ketang greeting a Merry Christmas, masanting kanu nung ing kekatamung i-greet king balang metung kaniting aldo ning Kapaskuan, maligaya at mabanglung Pasku. Uling, basically, that is what God did to us ngeni. Maligaya at mabanglung Pasku. Ilugal ya ing Apung Ginu. E ne man maselan agyang mamau tamu bang kanita iting bau, alilan na king bau ning banglu ning Pasku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangapat ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula ampong kapanaligan, manalangin tamu ngeni king Ginung Jesucristo, at nga tamung sumabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu, para karing e manakit tula, karing karelang pibale-bale. Kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu, para karing anak a manaya king karelang dake, king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sabla lasakit, magdalang kapayapan king yatu. Pasalamat ta king Ginu, para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu. Pasalamat ta king Ginu, para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Jaime at Adena, Soto and Pineda families, Bong, Alice and Andre, Morel and Maria, Malig family, Amor and Violi, Florante, Rick and Nora, Edelberto, Roy and Josie, Weng and Romy, Faye, Renz and France, Africano, Lorna, O'Neil and Ryan, Ramoneda and Caballa families, Josephine, Capena and Muli families, Mac, Carol, Escoto Salangsang families, Yazon family, Villaraiz and Villa family, Odi and Luz, Leng, Alex and Mary, Resurrection family, Ray and Josie, Mario, Josie, Fernando, Eludo family, at i Alegria, kambe da ring karelangang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Christian at i Markel Nicole. Pagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Paldeng family, Mariel, Joselito, Dick, Ella, Derek and Flor, Michael and Nida, Teresa, Leticia, Daryl, Camille, Angelica, Paz and family, Julie Fel, at i Nena Andrea. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health at healing di Among Raul, Remio, Cynthia, Carmelita, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Elena, Pauline, Jude Ray, Rainiet, Josie, Normita, Ricardo Junior, Victoria, Antoinette at Milgar, Alfonso, Mariano, Lastimosa at Zapanta families, Josie, Samantha, Rona, Jessie, Nena, Andrea, at i Rosario, at ding sabla tang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Panalangin tamu naman ing pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani, king pamilya nang Antonio at Josefina, at king pamilya nang Alfredo Junior at Amelia. Ipanalangin tamu mu naman ing sari-sarili tamung kaligtasan at kaligtasan da ring kekatamung frontliners laban king COVID. At yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangun na king bie, lalung-lalu na i Teresa, Teresita, Manuel at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Mark Romuald, Arsenia, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Robert, Onofre Senior, Lionel, Vivel, Danilo, Sean, Kevin, Ruben at Leonila, Salvador at Mark Kevin, Narciso at Milagros, Richard at Regina, Corazon, Romeo Senior, Arsenia, Domingo, Oscar, Nenita, Virgilio at Juanita, Ramilo at Rosita, Annabel at Edwin, Ray John, Ryan John, Marcelo at Dolores, Flaviano, Ramon Senior, Felipe, Lutgar, Danilo at Joel, Cesario, Remedios at Mario, Sergio, Norberto at Laura, Brigido at Rita, Arturo at Fe, Monica, Simplicio at Lodimer, Claudio, Rosa, ding sablang kaladua king purgatoryo, ding sablang kaladuang alang makaganaka karela, at ding sablang kaladua da ring kapatad tang mete uli na ning pandemic, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Aduan tamu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung kakekami magdalang kapanaligan, ampo pang tula karing dakal at tairan nong lugud keka at karing kapatad mi, a Ginu mi manggaman kapilan. Amen. Amen. kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Jesucristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldong iti bayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita, at makaibie kaming ganap a kapurian keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldong iti sinlag ing metung a bayung sulu king yatu, ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kainan, at inalila nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios ampo ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka. At ngaming kakanta. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, kakatas-katasan. Nuan daratang ing lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan daratang ing lagyu ning Ginu, nuan. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu. Ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Virgen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha. Amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa, i Francisco, kambe ning kekaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miyangu bie a panalangin mi ngeni. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu na ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atiu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Mamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan, para pu ngening Kapaskuan, December 25, metung ya mu pu ing misa tamu ngening abak, pota ya pung alas 9:30 or 9:30 a.m. There will be no masses in the parish on December 26 to 29. On December 30, this coming Friday, we celebrate the Feast of the Holy Family at the usual time at 6:30 in the evening. Dakal pung salamat at Merry Christmas to all. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, ing Anak a mibait ngeni, iya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak, salubungan na ke sana king kekang kayarian, nung nu ya mabibie at magari kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang Paskung pangabait, meyari ne. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Maligaya at mabanglung Pasku. Maligaya at mabanglu pung Pasku, Among. Amen.